Hepinize merhabalar. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin severek tükettiği bol soslu brownie tadında nefis bir ıslak kek tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, çay saatlerinize eşlik edecek ıslak kek tarifimin lezzetini de eminim çok beğeneceksiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalımda mutfağa dair daha birçok tarif bulabilir, abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Islak kek tarifim için 4 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı şekeri alarak çırpalım. Biliyorsunuz kekin güzelce kabarması ve dokusunun da yumuşacık olması için yumurta ve şekerin iyice çırpılması çok önemli bir püf noktası. Gördüğünüz gibi bembeyaz krema kıvamına gelinceye kadar yumurta ve şekeri çırpmaya devam edelim. Kek harcımıza 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı da sıvı yağ ilave edelim. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitrelik klasik evlerimizde kullandığımız bardaklardan arkadaşlar. Vanilya ve kabartma tozu kekimizin olmazsa olmazlarından kek harcımıza 1 paket vanilya ve 2 paket de kabartma tozu ilave edelim. Kekimizin harcına 3 yemek kaşığı kakao ilave edeceğim arkadaşlar. Kakaoyu bu şekilde eleyerek ilave etmemiz içerisindeki topakların kalmaması için çok iyi olacaktır. Bir kaşık yardımıyla bu şekilde topakları da ezerek kek harcımıza ilave edelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım arkadaşlar. Fazla değil, birkaç dakika kadar mikserle tüm malzemeler karışana kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Kakaolu ıslak kekimiz için kullandığım tüm malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak sizler de hazırlayabilirsiniz. Gelelim kekimizin ununu ilave etmeye. 2 su bardağı unu aynı şekilde eleyerek kek harcımıza ilave edelim. Kekimizin dokusunun yumuşacık olması için 2 su bardağı un yeterli olacaktır. Kekin ununu artık mikser kullanmadan bir çırpıcı yardımıyla bu şekilde karıştıralım. Hepimiz en mükemmel puf puf kabarmış dokusu yumuşacık kek yapmak isteriz. Bunun için öncelikle tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması, kuru malzemelerin elenerek havalandırılarak ilave edilmesi, mikserin gereğinden fazla yüksek hızda kullanılmaması gerekir. Bunun için unu bir çırpıcı yardımıyla karıştırmayı tercih ediyorum. Islak kekim için büyük dikdörtgen borcam fırın tepsisi ölçüsünde bir fırın kabı kullanacağım arkadaşlar. Fırın kabımızı güzelce her tarafını yağlayalım. Hazırladığımız kek harcımızı fırın kabımıza dökelim. Bu arada kek harcımız gördüğünüz gibi çok koyu kıvamda değil, akışkan kıvamda bir kek harcı olacak. Her fırına göre değişecektir ama kekimizi 180 derecede yaklaşık 35-40 dakika kadar alt üst ayarda pişirelim. Klasik bıçak testinde bıçağı keke batırıp çıkardığınızda kuru çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Kekim pişmiş, fırından alıyorum, istediğim gibi kabarmış. Kekim soğurken bir taraftan da sosunu hazırlamaya geçeceğim. Sosumuz için 2,5 su bardağı sütü bir sos tavasına alalım ve üzerine 1 çay bardağı şeker ilave edelim. 2 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettiğimiz sosumuzu karıştıralım. Sosumuzu ocakta pişireceğiz elbette ama ocağa almadan önce tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sosumuzu kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirmeye devam edelim. Kaynamaya başlamadan önce içerisine 1 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ilave edelim. Çikolata sosa çok güzel bir lezzet katıyor arkadaşlar. Çikolata tamamen eriyinceye kadar karıştırarak sosumuzu pişirmeye devam edelim.
Sosun altını yüksek ateşte açmayın arkadaşlar. Birdenbire kaynayıp taşabilir. Orta ateşte yavaş yavaş karıştırarak pişirdiğimiz sosumuz kaynamaya başladığında bir kenara alarak soğumasını sağlayalım. Sosumuzu hazırlarken kekimiz de epeyce soğumuş arkadaşlar. Oda sıcaklığını almış. Şimdi kekimizi istediğimiz boyutlarda dilimleyelim. Kekimiz yumuşacık olmuş arkadaşlar. Sosuyla da buluştuğunda brownie lezzetinde nefis bir kek olacak. Hazırladığımız çikolatalı sosumuzun ilk sıcağı geçtiğinde soğumuş olan kekimizin her tarafına güzelce dökelim. Sosumuz fazla gibi görünse de kek sosu içine çekecek ve yumuşayarak brownie lezzetinde nefis bir kek olacak. Kekimiz sosunu çekip nefis bir ıslak kek haline geldiğinde artık üzerini süsleme işlemine geçebiliriz. Ben Antep fıstığı ve nar taneleriyle süslemeyi tercih ettim. Tabi dilerseniz Hindistan cevizi, fındık, ceviz veya nasıl tercih ediyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Daha önce de belirttiğim gibi bol soslu nefis ıslak kek tarifim için kullandığım tüm malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne tıklayarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Büyük küçük hepimizin severek tükettiği bol soslu kolay ıslak kek tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Islak kek tarifim için sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmından bana yazarak sorabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay, çay saatlerinize eşlik edecek ıslak kek tarifimi yapan, deneyen, yiyen herkese şimdiden afiyet şifa olsun.